السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي مكن لنا الأرض وجعل فيها معايش، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وهو من قريش، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Nganimnikoni taarifa habari. Ikao e taarifa habari inu ibaliya nukta mbili. Ngapvo wadjo ushangaya, ipvanu fundi apvaha kutsutowe darasa leo ngoritondo taarifa habari. Naam. Ngaridjo mnikani ze taarifa habari zilawanao zahusu o Usilamu ne maesha. Hauka pvanu Usilamu ngaundjiyao pvwadzima ne maesha. Kena ukiri mawaidha basi pvwatsina maesha. Yapvo ngamndzo wandru wadunge za dini ne maesha, e namna zendao. Taarifa habari bo watukufu, ye nukta ya mwando ngapvo djindru bi ministre au rambe tsi ministre député mdzima, oharimwa ye ntsi ya Hollande, yo nde Kingereza, e Kifarantsa ngamdjo hamba Pays-Bas. Harimwa ye ntsi ya Pays-Bas ngapvo député wambwa Hart Federate. Hata le dzina wilo mndru ngutsodiwaza ye Federate. Omuhimu msamparisa ndro Hart Federate, woyi député ikao hadjitowa adui wa Usilamu. Hatangaza oharimwa e dunia ukana yenge numéro 1 oharimwa owandru wayengao e dini ya Usilamu no Waisilamu. E député woyi ye udjulwa hakuu kaye adui swafi, ye kandza ishi Isilamu uvumbulwa. Baanda yapvo hatangaza ze ntsihu zinu ukana owandru wadesinyeo Mtrume Muhammad sallama, wamdesinyeo na humdeya, pvala kwadjafanya ndrongo zahao, sha nge bidiyo yeye harenge dhwamana ya ukana ngudjofanya video zindji, yadozitiya harimwa ze télé, ze video izo omuhimu wahazo, yadodeya Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa hatangaza ukana yeye, eka mndru amdesinye, yo ketsina mamuhimu, sha nguoneso ka omuhimu wa hapvaha yeye, ngwandzo yatowe wandru wadjo ufanya video zindji za udodeya Mtrume wezitiyo harimwa ze video, harimwa ne ze télé. Aizo watukufu, tsika handza nimwambiyeni, iyo nde taarifa habari ya mwando, ye ukana ngaromba Mwenyezi Mungu yatiye mndru woyi imani, yarentsi ze fikira mbi yalo nizo, yayengao Usilamu, yayengao ne Mtrume wahatru Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mngu namnike wokofu ya ungohe yandjo harimwa e dini. Eka Mwenyezi Mungu aono uka mndru woyi kana hokoha, kana urantsi izo yafanyao, sha ngudjo continuer hata dje yafe no wadui wahahe no Usilamu, no wadui wahahe na Mtrume Muhammad sallam, e yapvo Mwenyezi Mungu ngarimwombao yamrenge haraka, yamtowe harimwa e dunia inu haraka, ili ye ardhwi ne shipvandre sha ntsi ne ze mbingu, no wanadamu wavumwe ne le baya lahe mndru wo, ikao hadjitangaza adui wa Usilamu. Yo nde taarifa ya mwando. Taarifa ya pvili, nganimwambiyoni uka e taarifa ya pvili ndo ukana haina Mkomori ulo na ndrongo ndjema za kimaesha zidjo fayi o wanadamu, eka hanereya zo mamdjo zitangaza. Wallahi. Haina mndru djo nereya taarifa sha ndrongo zidjo fayi o wanadamu, mamdjo zitangaza o wanadamu wandungao wazishiye. Hauka mi uzamba hakuu ukana o wananyasi walo Komori, risiwadiwaze. Haina mndru ulo na mna 100 euros, narenge mna 20 euros, mna 50 euros, yapveshe o wananya Komori, ba Komori ngapvo tabu ya madji, ngapvo tabu ya ulamba hindru, ngapvo tabu ya mwenje, wananyasi walo Komori, ritsiwadiwaze riwapveshe. Aizo, ngapvo wananyasi tsawanu wandjiliya usiku wa leo, waneleza fikira ndjema, waifanya, ipvangu tsiwono ndjema, ndidi nimtangaziyeni harimwa e taarifa habari. Haina ulo na fikira ndjema, reka fikira za unono, na nereba mdjo zitangaza. Eka nde santé, eka fikira za ulamba hindru e maesha, eka fikira za utowa tabu harimwa, haina Mkomori. Ureka mwanamshe, reka mwanamme ulo na fikira yahusu entsi ya Komori yenereyayo mamdjo yamba. Ngapvo wananyasi tsawanu wasa ngwaona ndrongo ndjema ya ukana wafacilité o wananyasi walo Farantsa wandzao walekeze izo wananyasi walo Komori ze tumu zahao, au walekeze walo lamba hindru. Aizo wananyasi wao wabuwa duka hunu rambao Mangani, au rambe nda hunu Mbuzini pvanu Mangani, uheya pvanu Hadudja. Wabuwa duka lilo yapvo, mndru ngutsolipva emapesa hunu, baanda yapvo mndru apara ye fami hula wende warenge. Eka ye fami ya mndru Komori ngiyo hule, wao le gari lahao ngalibaliyao eshahula shipveha ho dahoni. Hayizo e Ramadhani tsiyo ngedjau watukufu, ndrongoo ndjema hama ndizo, eka ngono ndziro ka wepvehe mapesa, Komori ngwadjo urenga watsahe mashuhuli wayangamize. Ngo mhara watsudjo yarenge mna riali wadjo amba ngwafanyo mashuhuli na mashuhuli. Ngo wandzo uhule mba hindru wale. Harimwa etumu, yapvo tsolipva, obaanda yapvo uparo hanyu, wende warenge shahula, renganu, rentsohole, reze ntambi, reze mafura. Izo pia owananyasi wao wadja wanereya, haini utsaho yalekeze zo wananya yetumu, uka ngutsoliva, owananyasi walo iho warenge, ngudjo para owananyasi wanu ikao ndo wenyi le duka la nyumeni linu, la ufacilité owananyasi walo Komori, walo urambe ndru ya hula, watsina uka watabiha, ngodjo para ze numéro zinu, tsa zinu ze numéro mzirengo, ngapvo contact Abdou, ngapvo wambwa Abdou, e numéro yahahe 06 25 40 92 18. Ngudjo para numéro iyo, hau ye contact ya pvili, ngapvo wambwa ndopvi tsena, contact Said, 06 64 81 83 92. Au pare contact ya sa tsena owanawashe, Zainaba, ngwadjo kumpara uwo, ye contact yahe 06 05 69 02 63. Au pare contact wa mwiso Touré, ngodjo para 07 51 12 51 08. Wao ndo wandru walo hunu Farantsa, wenyi yele duka ilo la ufacilité haswa Ramadhani tsiyo idja, ka ngotsotsaho hanyu wairewa, ye nganu neze ntambi neze ndrongoo pia, tsoparo wananyasi wao, ngwadjo wambia, ngwadjo hambio mahala, wende walipve direct hunu Farantsa, pvaho urenge ze numéro, uparo hanyu, wende harimwa le duka ilo, wende warenge, au wao wapvehe shahula ho mdjini hanyu, ili Ramadhani ipvire ndro. Hayizo mtsidiwaze bo watukufu, narisaidie ze famiyi zahatru etumu wale mba hindru, haukana yo ladhima rizifanye. Taarifa habari ya raru, nandzo nimnikeni yo bo watukufu, intsi darasa zinde ze taarifa habari, hayizo ndo hudja eni wakati. Taarifa habari ya raru ndo ukana, wo msafara wabidi riufanye e samedi hwenda Lwema, riurapporte une semaine ya saya, rirapporte une semaine. Za bari hindri ni, owandru wendji ikao ndo wadjandziha bo watukufu, owandru wendji wadjandziha oharimwa omsafara wa Lwema, ikao wamba ngwadjoka usaidia ili wandru wabali msaada hatru hwenda iho, owendji wapara owananyasi ikao ndo wahafilihana ze ndrongoo izo, mwananyasi wambwa Abdillahi ulo Paris, ne mwananyasi wambwa Mahmudu ulo Paris, ngamdjo towa ze numéro téléphone zaho watoto wao, ikao haini wandza participer, ngudjo wapara, owendji wawapara ukana ngwadjo uka tayari randzi nde le 10 uhondra le 15. Wawapara wambia ukana omsaada wahao wadjo kandza wadja participer wadungane, ngwao tayari sha nde randzi nde le 10 hwenda le 15, avant yahe le 10, kwana ushinda wadjitekeleze wapara owendji wazivumbua. Hayizo yapvo karitsutsaha pvwake wandru watabihe ze roho, tsi basi, eyedjo kaundza towe le bisi, yasaidie wandru le bisi, hamba le bisi kalina uka tayari avant yahe le 10, sha après randzi le 10 hwenda iho, le bisi ngalidjo uka tayari. Hayizo, yapvo kwanu kwana udjua pveze wende randzi le bisi kalitsi tayari, hauka karitsutsaha riadjiri magari, hauka ngedjo ulatsa mapesa mendji. Hayizo tsi basi, yapvo nde mana pvoko ye msafara wahe samedi urapporte wa mapvititi, hasibabu yaho wandru, hayizo ngaritsahao haina mdru ikao ngudjo kandza yende harimwa msafara wa Lwema, ngamdjuwao djo kada ra visite, wandzo ya participer, mba ndrongoo itsuka uyontsi, ngudjo para owananyasi walo Paris ikao ndo wahimilia ze ndrongoo izo, nganimnikoni ze numéro zahao, edjo kautsaha ya participer, au yadje yawadunge, yapveze yampare, hauka rirapporte tsi nde samedi inu, yapvo ngaridjo mnikani e usiku hindrini, leo uhondre samedi, dimanche, ngamdjo mnikani o usiku fixe, inshallah taala, yapvo namrenge numéro téléphone yaho wananyasi weli wao, ili haina wandzo ya participer, reka ngwendo, reka katsuhenda sha ngana mbendo wandzo wapveke iho, ngudjo paro watoto weli wao, walio Paris, ikao ndo walinkiwa edhwamana yaheze habari izo, inshallah taala, hauka o usilamu, wandru ndo saidilana, wandru yenshi pvadzima, e numéro nda inu. Hayizo e numéro nda inu nganimnikoni, e mwananyasi ye mdzima hambwa Mahmud ulo harimwa mraya wa Saint-Denis, ngodjo mpara uwo e numéro yahahe nda inu, 06 58 37 63 01. 06 58 37 63 01. Ye numéro ya pvili tsena, nde mwananyasi wasa tsena uparwa Abdillahi, ikao ngodjo mpara harimwa e numéro 06 51 93 03 53. Wandru wananyasi wahafidhiha walo madhwamana, edjo kandza yende ya participer harumwa msafara wa Lema, ya ukaru rapporter tsinde samedi inu kotasi, ayizo na mumpare nyontsi pia, ili ridjo uka prêt, ridjuwe e usiku hindrini, randzo wendji wambo kana ngwadjo uka tayari, sha randzi le 10 lipvire nge wandru wende. Ayizo, izo nde ze taarifa habari nakandza nimnikeni hata pvasa inu, inshallah taala ngani mbushiriyoni masihu mema ya djumwa ya kheri, mtsidiwaze, wandrombe ze dua zahe masihu ya leo yaho wa ushelewe djumwa, haswa mrasome Suratu Dukhan, Suratu Ad-Dukhan, mratsidiwaze neze sura, mradungo soma hayina masihu Tabaraka, mratsidiwaze neze sura na Idha Waqati, mratsidiwaze ze dua, mraswaliye mtrume hakuu, اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, mraswaliye mtrume hakuu, hakuu, hakuu e masihu ya leo, uhondra maudu djumwa, masihu mema ya kheri, na djumwa ndjema ya kheri, ya baraka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtsidiwaze tsena, wananyasi, tsambilwa nimwambiyeni tsena uka, wandru walo Marseille, wadjo kahenda, oharimwa e majilisi yaho wananyasi waliyo Nîmes, wananyasi, e majilisi yaho wananyasi wa Paris yaliyo Nîmes, ikao ngasaidiyao wananyasi wa Paris, astaghfirullah, wananyasi wa Nîmes, e majilisi yao yaliyo e dimanche le 7, hayina mndru ikao nguono kana ngwandzo yende nge Marseille, hayina mndru ulo Marseille, udjo kahandza yende, ngapvo magari mayili mabisi, ledzima ngalidjo baliwa wanaume, ledzima ndo wanawashe, e dimanche pvo tasi, hayina mndru ikao ngwandzo yende, harimwa majilisi yanu, mi ngaridjo kahenda sontsi pia, e wandzo participer yende, harimwa majilisi yao, yende yashangiriye, e majilisi yahisa, e mabisi ngadjo rudi yabaliye wandru waredjeyi Marseille. Mndru kudjo pare mwananyasi wambwa Buher Said, ye numéro yahe 06 27 29 20 89. 06 27 29 20 89. Nde mwananyasi Buheri harimwa mdji wa Nîmes, hayina mndru ulo Marseille, wandzo ya participer, wandru wadungane hwenda ho majilisi ni e dimanche inu yo ushao, ngudjo mpara ili ya réserver place yahe oharimwa e mabisi yao. Ba hata mpaka nda yapvo tsimwambiyani ukana mdjo mnikani ze taarifa ezilawanao muhimu zahusu e maendeleo ne maesha no usilamu, hauka darasa pvatsina maesha kena ukiri, lazima ritowe darasa, rudi rambe tsena ezidjiriyo ne maesha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.